Watée tanyong masalah hulul dan ittihad, video nyan mantong beredar sampai sekarang. Neukheun tu. Aceh dalam fitnah. Khusus, umum Indonesia. Lam fitnah besar. Dari sisi agama apa? Hana fitnah yang paling besar akhir zaman, melainkan reuloh-nya agama bak akhir zaman. Hana fitnah yang paling besar. Dan setengah daripada alamat kiamat itu alamat yang jauh, dan setengah daripada alamat yang hampir, dan setengahnya alamat yang telah lalu, seperti wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan zahir fitnah, dan zalim, dan berbunuh-bunuhan, dan zahir umpama dajajil. Dajajil le ureueng. Daju. Yang dusta dan mendakwa dirinya dajajil alim, menyesatkan atas orang yang awam, dan datang api yang nyata di Madinah pada tahun 654, dan berperang Turki, dan keluar pekerjaan itu daripada ahlinya, yakni orang besar jadi kecil, lagi hina lagi papa, dan orang yang hina jadi mulia dan jadi raja. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala ditanyai ia Muhammad oleh Jibril alaihissalam akan alamat kiamat, maka sabdanya. Tanda kiamat dua. Yang pertama tanda jauh, yang kedua tanda yang hampir. Nah, dua tanda kiamat. Sebahagian daripada alamat kiamat yang jauh dan sebahagian daripada alamat terjadi kiamat itu yang hampir. Na nyang toe, na nyang jiôh. Kemudian setengahnya, dan setengahnya alamat yang telah lalu seperti wafat Nabi. Nyang jiôh beutôi. Itu. Wafat Nabi salah saboh tanda kiamat. Pertanyaan nyan tanda toe peue tanda jiôh? Ha? Toe. Awai meurumpok. Makna dekat awai meurumpok. Teuh tanda donya nyoe keuneuk kiamat, wafeuet Nabi Muhammad. Padub thon nyan? Nyan watée 12 Rabiul Awal hari lahé peue hari wafeuet? Ha? Uroe Isnin nyoe. Nabi lahé hari Isnin. Wafeuet juga hari Isnin, biarpun khilaf ulama. 14 abad yang lalu, tanda kiamat ka na. Ditanya oleh orang tanya, "Kenapa wafat Nabi menjadi adalah itu alamat daripada kiamat?" Peue jawab? Ha, untuk ngai teurimong lé logika tu. Bék sang-sang teuk agak sulit tapercaya, masa wafat Nabi itu merupakan tanda kiamat? Karena Nabi yang terakhir tu. Apa maksud Nabi terakhir? Hana Nabi setelah Nabi Muhammad. Meunyoe wafeuet atau naiknya Nabi Isa ke langit, itu bukan tanda kiamat, pakon? Ada umat setelah Isa. Tapi setelah Muhammad, na Nabi lom? Hana, berarti tanda dunia nyoe lam ambang kiamat. Ngon wafeuet Nabi salah satu daripada alamat kiamat. Dengan wafeuet Nabi alamat kiamat, ribuan tahun sudah selang wafeuet Nabi dengan kita. Berarti tambah dekat ayo. Dan nyang sika bak ujong that-that. Hai lheueh wafeuet Nabi jeuet keu tanda donya nyoe mau kiamat. Mang, dari wafeuet Nabi ka sampai jinoe. Ka. Yang kedua, sisi urusan peurusan jak peugah tanda kiamat. Apa urusan sedang geutanyoe kaji tauhid geupeugah akhé kiamat? Bicara yang terakhir kan masalah la ilaha illallah kan? Ya kan? Ilikot mungkin ka berlalu bicara tentang adalah banyak akhir zaman yang memang terjadi aliran menyimpang bak mengakui Allah itu bersatu dengan Muhammad kan? Yang bunuh-bunuhan tu sih. Ilikot kan masalah sufi-sufi ke apa? Ya kan? Dan nyoe sedang terjadi. Cocok lôn tengok almarhum Arbu Ibrahim Blahdeh kan meunan apa? Watée tanyong masalah hulul dan ittihad, video nyan mantong beredar sampai sekarang. Neukheun tu. Aceh dalam fitnah. Khusus, umum Indonesia. Lam fitnah besar. Dari sisi agama apa? Hana fitnah nyang paling besar akhir zaman, melainkan reuloh-nya agama bak akhir zaman. Hana fitnah nyang paling besar. Geupeuingat lé Abu almarhum. Karena geukheun peue dia? Aceh lam bahaya besar. Kon masalah-masalah politik lé, jangan masalah politik, jangan masalah miskin ekonomi pulan-pulen. Nyan tanda juga. Tapi paling rayeuk tanda adalah marak rusaknya agama akhir zaman. Termasuk masalah kesufian, kan? Mungkin nanti saboh saat tabuka kitab Tuhfatul Raghibin, na 13 kelompok sufi yang memang nyan adalah sesat menyesatkan. Jadi memang sufi terbagi dua ji. Na sufi yang memang adalah hana sesat, na sufi adalah yang sesat. Tanyoe hana marah kepada tingkatan sufi dan tasawuf. Keumae na marah nyoe? Kan? Orang awam mendakwa dirinya ka jeuet keu sufi dan mengajari ilmu kebatinan di likot tu kan. Kan nampak di depan mata nyoe. Kan tanyoe hana peureulée tunjok si A, kelompok B, nggak ada urusan geutanyoe. Nyan punca paké. Penting kita bèk masuk mantong ka B. Kan hana perlu ilmu kebatinan, kan hana perlu ilmu tasawuf, tapi hati-hati. Merebaknya aliran sesat di akhir zaman lagée teuka pacat watée lheueh rhot ujeuen di gampông. Keumudian, na beudah kan? Memang geutanyoe ho roh. Maka ada kaitan bak masalah mengakui la ilaha illallah dengan tanda-tanda dunia nyoe keuneuk kiamat. Itulah adalah tanda-tanda yang ka di depan mata. Maka karenanya, kemudian alamat lagi kiamat adalah zahir fitnah. Titik. Lahé fitnah. Kiban maksud fitnah? Ka, teupeugah keu gob fitnah. Mengomongkan sesuatu kepada orang yang tidak orang kerja, nyan keuh fitnah. Keu nyan nyang maksud fitnah nyoe. Buet brok. Itu fitnah kan. Ka zahir, meunyoe barokon teutôp. Mungkin teuingat, meu'ah peugah. Jameun meunyoe taneuk mé ureueng inong kan malée teuh ngon ureueng kan. Bahasa paling contoh kan. Ineuk kita bawa perempuan ilikot Honda nyang kon peurumoh, kon adoe, teuh mantong malu tanyoe keu ureueng tuha. Tapi jinoe ka zahir. Hana malée lé. Inilah makna zahir fitnah. Meunyoe seperti tadi tamaknakan fitnah sempit, bukan itu fitnah. Nya, ya. Awai mantong malu tanyoe ngon ureueng tuha teuh malée. Ya? Ya. Awai meunyoe melakukan maksiat lauteun keudeh. Inoe ka zahir-zahir lapangan. Nyoe keuh makna jih. Lôn tanyong, ka teujadi atawa gohlom? Ka teujadi, berarti ka tanda keuluwa. Wafeuet Nabi tanda nyang pertama, zahir fitnah bak akhir zaman tanda nyang kedua. Makna zahir meunampak-nampak ka. Ka hana malée lé, nyan ban iborgol nyan deun dua muka hana malée. Imé. Khém dah. Tanda berikut adalah zalim dan zahir fitnah dan zalim. Zalim apa kan? Apa zalim? Zalim dua macam. Na menzalimi diri sendiri, na menzalimi orang lain. Menzalimi diri sendiri toh. Han geutem jak beuet. Contoh bèk susah narék. Bèk ék bulèe keuneng neupike contoh menzalimi diri sendiri. Enggak mau ikut mengaji taklim, nyan ka menzalimi diri sendiri kok. Meunyoe menzalimi orang, tham gob jak beuet. Pun susah-susah that. Nyan menzalimi orang kan. Nyan adalah tanda daripada alamat kiamat. Dan berbunuh-bunuhan, nyan hana peue tanyong. Berbunuh-bunuhan, peue tatanyong. Bak masa Nabi troh keunoe kan lam masa bunuh-bunuh. Ka bèk bak rentetan dari sejarah Nabi keunoe. Aceh mantong cit kalon. Dari thon peue ka Aceh bunuh-membunuh. Kemudian adalah dan zahir umpama dajajil. Haji muphom bahasa ku. Umpama bukan dajjal, umpama dajajil. Lagèe dajjal. Kiban umpama dajajil yang dusta dan mendakwa dirinya alim. Setelah mendakwa dirinya alim, menyesatkan atas orang awam. Ti ureueng awam bèk peungeut. Bahaya orang hana ilmu nyang keu ditipu lé dajajil, dajjal. Jadi kalau ditanya sekarang sudah ada dajjal? Udah. Dajjal yang droe buet dajjal yang belum, yang katanya satu mata kan.